Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita kembali berkunjung di salah satu kandang, tepatnya di daerah Japura Indragiri Hulu. Kandang ini merupakan kandang standar dengan panjang dan lebar 120 kali 12. Langsung kita masuk ke bagian kandang. Saat ini umur ayam yang berada di dalam kandang yaitu 18 hari. Untuk PW-nya sendiri tercatat di 766 gram. Nah, kandang ini merupakan kandang yang menggunakan climate control Vento dari Big Dutchman. Oke teman-teman, kita akan masuk ke kandang karena kebetulan di kandang ini sekarang lagi terkena masalah infeksi CRD. Oleh sebab itu, kita masuk. Oke teman-teman, di sana terlihat teman kerja kita sedang melakukan penyemprotan serbuk dan penyemprotan desinfektan untuk membunuh bakteri-bakteri yang ada pada kandang ini. Tujuan dari penyemprotan serbuk sendiri adalah untuk meminimalisir atau untuk mengurangi peningkatan amonia yang ada di dalam kandang. Nah, amonia ini bisa menjadi sumber masalah dari semua masalah yang ada pada kandang ayam. Di antaranya tersebut, ya itu dia. Saat ini lihat ayam yang terkena infeksi virus CRD atau chronic respiratory disease. Kandang full otomatis. Oke. Tadi malam kita sudah berkunjung ke sini. Kita melihat itu dan mendengar ayam yang bermasalah itu berada di posisi border ketiga. Nah, dari situ kita menganalisis secara kasar bahwa ini masalahnya tidak jauh-jauh gitu. Nah, di sini teman-teman sudah bisa mendengarkan sebenarnya ya. Dari mikrofon mungkin tidak terdengar. Dari border sini sudah mulai terdengar cekrek. Harusnya kalau cekrek itu dibawa dari luar atau faktornya faktor eksternal, katakanlah mungkin sebelumnya telah dilakukan pengurangan dan mobil berada di depan cooling pad. Nah, itu bisa kita katakan bahwa CRD ini didapat dari jangkitan kandang lain, jangkitan dari mobil yang membawa virus tersebut. Gitu. Harusnya posisi yang terkena itu adalah bagian yang depan dahulu, bukan langsung ke bagian nomor 3 ini. Nah, di sini baru saja kita jalan-jalan, kita bisa merasakan bahwa adanya perbedaan. Pertama, perbedaan suhu, kelembapan mungkin terasa sedikit, dan perbedaan kualitas udara atau aroma yang dihasilkan. Jika kita berjalan dari border pertama, kita mendapati bahwa udara yang ada di border pertama itu bersih, bagus. Dan saat kita berada di posisi ini, kita sudah bisa merasakan perbedaan udara. Nah, di saat kita jongkok, di posisi saat ini, itu hawa panas itu terasa naik di tubuh kita. Dan hidung juga terasa pedih, mata juga terasa pedih. Itu menandakan bahwa amonia yang cukup tinggi. Dapat kita simpulkan kemungkinan ya masalahnya tidak jauh karena masalah serbuk ini. Nah, bisa kita lihat serbuk sudah menggumpal.
teman-teman. Seharusnya ini sudah dilakukan penimbunan, karena stok serbuk kita saat ini lagi ya, kita berupaya meminta kepada teman-teman karyawan kandang untuk melakukan penyemprotan EM4 untuk menekan angka amonia. Dan di siang untuk ventilasinya kita sedikit ekstrim, kita paksa untuk melebihi dari standar kebutuhan kipas pada umur ayam segini. Tujuannya memang untuk menarik segera amonia-amonia yang ada di dalam kandang agar bisa keluar, agar udara yang di dalam ini memang benar-benar bersih dan steril, rekan-rekan sekalian. Nah, kalau untuk masalah pengobatan dan pencegahan untuk pada ayam broiler ini, untuk pencegahan sebenarnya CRD ini masalahnya itu terdapat pada kualitas udara, karena penyakit ini adalah penyakit pernapasan, yang mana sumber masalah daripada penyakit ini sendiri adalah dari pernapasan. Salah satunya udara yang dihasilkan, yang dihirup gitu oleh ayam. Makanya pencegahan yang tepat untuk masalah CRD ini adalah dengan menjaga kualitas udara yang ada di dalam kandang. Jika kandang kita menggunakan liter serbuk, maka harus dipastikan dengan benar-benar bahwa liter serbuk itu dalam kondisi baik gitu. Artinya dalam kondisi tidak basah, tidak lembab, yang bisa membuat peningkatan amonia semakin tinggi. Itu yang berbahaya. Nah, berbeda cerita jika kita menggunakan liter flat gitu. Jadi ayam tidak langsung bersentuhan dengan kotorannya saat tidur. Pencegahan berikutnya untuk masalah pada CRD, dengan memperhatikan benar-benar kondisi angin yang ada di dalam kandang. Artinya kita harus benar-benar memperhitungkan kebutuhan ventilasi ayam. Kita kandang standar, kandang modern, punya kipas 4, punya climate control. Tujuannya adalah untuk agar supaya kita bisa menyeting angin yang ada di dalam kandang. Climate control yang dibuat itu, rekan-rekan, teman-teman, itu bukan mainan-mainan pakai switch gitu. Tidak. Semua angin, kebutuhan angin ayam itu kita atur dan kita perhitungkan berdasarkan bobot badan, berdasarkan pertumbuhan. Semua dihitung dengan detail. Bahkan per menitnya kita hitung dengan detail. Nah, berapa jumlah kipas direct, berapa persen kipas intermittent yang harus kita nyalakan. Nah, dengan memperhatikan dua faktor ini tadi, faktor udara yang dipengaruhi oleh liter dan faktor ventilasi, maka insya Allah kita akan selamat dari masalah CRD ini. Dan kita juga harus membekalkan sistem imun tubuh ayam dengan vaksin, jika ada vaksin, atau tidak dengan memberikan antibiotik pencegahan. Kita udah bahas juga di video sebelumnya. Untuk obat daripada CRD ini sendiri, itu semua akhirannya sin. Dan saya juga lupa. Pokoknya kita menggunakan di sini, kita menggunakan Enfokasin. Untuk dosis pencegahannya, artinya ayam belum tertular, itu hanya untuk sistem imun kekebalan tubuhnya, kita menggunakan Enfokasin dengan dosis 0,1 dari berat badan ayam. Namun jika kita sudah sampai di tahap ayam tersebut sakit, berarti itu sudah bukan tahap pencegahan, namun tahap pengobatan. Nah, untuk tahap pengobatannya kita menggunakan 0,2 mili Enfokasin dari bobot badan ayam. Nah, satu hal yang perlu saya ingatkan juga, bahwa dosis yang kita tentukan ini dari kami. Kita punya dokter hewan. Dokter hewan kita menganjurkan seperti itu. Namun perlu sangat kita mengkonsultasikan setiap kita memberi obat atau setiap ayam kita sakit ya. Paling penting kita harus konsultasikan dulu dengan dokter hewan.
penanganan apa yang tepat terhadap kondisi yang terjadi pada ayam kita atau ayam Anda. Sangat penting. Nah, nanti di situ kita konsultasi dengan dokter hewan. Di situ juga dokter hewan akan memberi solusi pengobatan, pencegahan, dan lain sebagainya. Oke rekan-rekan, kita lanjut berjalan sampai ke ujung. Dan kebetulan kemarin malam itu kita di sini lumayan bunyinya, ngorok pada ayam lumayan tinggi, dan alhamdulillah pada saat ini sudah berkurang sekitar 20% dari malam. Hal yang kita lakukan adalah dengan menambahkan kipas. Nah, kita hitung kembali kebutuhan kipas. Standar memang standar hitungan kita itu 3,5, artinya 3 manual, 50% intermittent. Namun karena kondisi serbuk yang kurang baik, amonia yang terlalu tinggi, maka kita beranikan diri untuk menambah sampai 6 kipas tadi malam rekan-rekan. Nah, kita di situ pula kita harus berpikir lebih ekstra gitu. Kita lebih memilih ayam kita sakit, bertambah tingkat kengorokannya, atau kita memilih ayam kita sedikit kedinginan. Nah, itu memang sebenarnya pilihan yang berat juga. Bisa dibilang pilihan yang berat pada saya, karena ayam yang dingin itu merupakan sumber masalah juga. Dengan kondisi angin yang terlalu berlebihan dan suhu yang terlalu rendah, itu bisa menyebabkan masalah kesehatan pada pencernaan ayam. Biasanya ayam bisa terkena cekrek sebab suhu yang terlalu rendah atau yang terlalu tinggi. Hal tersebut kita lakukan juga tadi malam bukan tanpa alasan rekan-rekan, karena biarlah satu malam ini sedikit kedinginan ayam, yang penting udara masih terjaga, dan kita harus benar-benar menekan dulu angka tingkat keparahan, tingkat penularan dari CRD ini sendiri. Karena hari ini insya Allah kita akan melakukan penimpaan serbuk kembali. Nah, untuk rekan-rekan peternak lainnya, kami mohon solusi jika ada inovasi ataupun jika ada jalan gitu, ada pengalaman rekan-rekan dalam menghadapi CRD, marilah kita berbagi ilmu gitu. Karena tidak ada yang suhu di dunia peternakan, tidak ada yang lebih guru. Kita di sini sama, pengejar FCR, pengejar IP untuk hasil yang lebih baik. Apa salahnya kita untuk berbagi pengalaman, berbagi ilmu, bagaimana penanganan terhadap ayam yang sudah terinfeksi CRD. Atau mungkin rekan-rekan punya jamu-jamuan atau herbal alami, bisa kita bagikan ke teman-teman yang lainnya, termasuk untuk diri saya pribadi, bagaimana melakukan atau membuat jamu tersebut, bagaimana takaran-takarannya, apa-apa saja bahannya. Karena kita di sini kami bermitra, kita dari perusahaan menyediakan obat enflocasin itu tadi kalau untuk masalah cekrek. Atau mungkin dari rekan-rekan lain punya pengalaman dari bahan herbal, boleh diceritakan, boleh dibagi ilmunya kepada kita di sini. Oke. Nah, siang hari saat ini jumlah kipas hidup itu mencapai 6 kipas. Saya setting tadi 6 kipas ditambah dengan 1 intermittent. Nah, kipas intermittennya saat ini sedang mati. Kalau dilihat dari fisik ayamnya, ayam masih bagus. Artinya
nafsu makan ayam masih tinggi. Hal yang berbahaya dari CRD ini apabila nafsu makan itu sudah rendah. Nah, itu yang kita takutkan, rekan-rekan. Kalau dilihat di sini, untuk makannya sendiri ini masih kuat, masih sehat. Cuman kita saat ini sedang berupaya untuk bagaimana caranya mengurangi tingkat dari bunyi CRD di sendiri. Nah, kalau untuk makannya bisa rekan-rekan lihat, untuk minumnya juga bisa rekan-rekan lihat. Ya, seperti inilah kira-kira kondisi ayamnya. Umur 18 hari full, berat 760 tadi ya kalau nggak salah. Nah, untuk wajah dari kondisi ayamnya. Nah, ini dia ayamnya rekan-rekan. Dari pengalaman teman-teman saya, technical service lainnya, tingkat keparahan CRD itu bisa dilihat dari beberapa hal. Pertama, kalau dari pengamatan visual, tingkat yang udah lumayan parah dari CRD itu, bulu tengkuk dari ayam itu sendiri sudah berdiri tinggi, dan ayam pun memendekkan lehernya itu. Dan tingkat terparahnya dari CRD ini sendiri adalah snob. Mohon maaf jika saya salah gitu. Bersin, terus banyak mengeluarkan lendir pada hidungnya sehingga terjadi pembengkakan pada area wajah ayam. Ya, masuklah dia ke tahap snob, penyakit bengkak pada kepala ayam, dan itu memang sangat sulit untuk diatasi. Mencegah lebih baik daripada mengobati. Saat ini kita sedang melakukan penyemprotan pada serbuk kandang untuk memperbaiki kembali manajemen serbuk dan kualitas udara yang dihasilkan sampai ke belakang. Yang menderita itu rekan-rekan ayam belakang, karena ayam depan pasti dia akan mendapatkan kualitas udara yang lebih baik, karena dia yang mendapatkan udara pertama, udara bersih, oksigen yang didapat bersih. Sedangkan karbo yang dikeluarkan dari pernapasan mereka, itu mereka bagikan ke ayam-ayam di belakang ini. Ya, itu yang harus benar-benar kita jaga. Aduh, salah. Begitulah kira-kira rekan-rekan. Beternak bukanlah suatu hal yang gampang. Beternak juga bukan merupakan suatu hal yang sulit. Tinggal bagaimana perlakuan kita yang kita berikan pada ternak yang kita pelihara. Ternak kita merupakan makhluk hidup yang memiliki rasa diberikan oleh Tuhan Yang Maha Esa. Maka kita juga harus memahami rasa-rasa yang dirasakan oleh ayam. Kita sendiri hidup ingin nyaman, kita sendiri hidup ingin bersih, kita sendiri ingin hidup dengan sehat. Tentunya kesehatan didapat dari sebuah rasa kenyamanan, kebersihan, dan sanitasi diri yang cukup. Begitu juga dengan ayam. Ayam juga seperti itu. Ayam mereka punya rasa. Apabila rasa mereka itu baik, rasa yang diberikan oleh tuannya baik, maka mereka juga akan tumbuh dengan baik. Namun apabila rasa yang diberikan oleh tuannya itu kurang baik, membuat ayam tidak nyaman, maka mereka juga tidak akan nyaman dengan
dunia lingkungan mereka, sehingga pertumbuhan mereka juga tidak baik, kurang maksimal. Rekan-rekan. Nah, oke rekan-rekan, mungkin hanya itu yang bisa kita bagi kepada rekan-rekan terkait pengalaman kita mengatasi masalah CRD. Kami juga, mana kameranya? Nah, oke rekan-rekan, kami juga mohon support daripada rekan-rekan sekalian. Mohon doa, saling mendoakan, saling menguatkan, saling menyemangati sesama peternak untuk hasil yang lebih baik. Kami mohon doa restunya dari kawan-kawan untuk ayam kami ini bisa segera pulih kembali. Dan tentunya doa kami yang terbaik untuk rekan-rekan sekalian. Semoga ayam atau ternak dari rekan-rekan sekalian tidak sakit, sehat, dan rekan-rekan juga sejahtera. Amin ya robbal alamin. Demikian yang bisa kita bagikan pada video kali ini. Lebih dan kurang kami mohon maaf, mungkin terlalu banyak itu kata-kata yang salah ataupun ilmu-ilmu yang salah. Mohon dikoreksi, jangan dibully. Dikoreksi boleh, tapi dibully janganlah gitu. Karena kita sama-sama belajar di sini. Kita juga banyak pengetahuan yang belum kita ketahui. Dan yang paling penting untuk rekan-rekan, silahkan bagikan komentar-komentar positif, bagikan pengalaman-pengalaman baik, bagikan cara-cara yang bisa mengatasi permasalahan yang sekarang kita ceritakan pada video ini. Baik, sekian. Jangan lupa like dan subscribe video ini agar tidak ketinggalan berita-berita terkait dunia peternakan broiler lainnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.